Kidam tang coroner keparni kolonga irrigation along BJP mass training along APHL songatun kachapa ogdun puki ahokkali. West Karbi along Hamren constituency kaparlo kolonga irrigation along BJP mass training along APHL asongatun pen kachapa ogdun puki ahokkali pusi kolonga PS amepu kongchun bangatun pen lampar kachipi ponja phan pherangke me thapon pusi nilutum pherangke kheroni pen rensing teron birda nampali. Tang telang itum kaning je pon alam thi arju itha kumani EPSLC amen en pen ali kachu enjia phan EM along mong sikti mong dampen secretary president chekrong dampen si nilitum EPSLC amen pen alang tum ali phan tangka phan tabang so keklem ningkang samsi mate ningi popi nasi laso putak sini tum pinila bangso apressment ke phalau nasi karbiang long arab mate hamre arab sitame lake ahok tinang ne dak nilitum kolonga PS angkang alu ke EPSLC sing tang kring sidolang tapi non putal nilitum ke ladak arjap klub sidolang presiden secretary sitame nilitum duthip lang ladak ke maduta ke jondo nawe awe puti imbaini do alang itun MP election aprang alom so nang claim dun pen alang tum direct hujuilo lapen alang itum ke BJP long ke jon ta ajiting peglo lapen batai ke thom lo hapang isi ladak ke jon pen alang itum ke damtang alat nawakan ta group ahuta ke jon tang amunit lo lapen hala cleaning son rong hang pu agrup uta ke jon tang ni lo lapen aru puthot alang itum apo ko phanone ko pie phanone aru claim tap claim pru kumanni rong so voter ID ave atum phan hang pon thurui rui sia ka hai mor sing te mung ang no atheng no dam si o nitum hello EPSLC ya president secretary pu chekrong nam pen aru tangka chuan si puthot ladak CM amas joining public thulo ladak kaduk kawe bang oke trok pusialang itum amen list en polo ladak EPSLC president secretary pencenglok committee pencenglok amen en ponsi alang itum ladak amen taram polo cita mehala EPSLC secretary po cekrong lek abang puta jon dunde lagani itum long sido la penhala inut bahini ke jon dun pusita me prang ladak telo horalong CM masuning hala sut ke bido juning le pine hala dak ke jon nun tanga mutsi aro la dak ke pejon tu la sila bang ke chubai lo ke tham tap lo la sia hok tinang ne hamre narat ke ning bijang ne ni litum dak kolonga PS long ke EPSLC ke intang kring sidolang non putar yap tidlang la si la bang ke chubai lo la pen la minda terang po bang fu phan ke lagai hitep lo hilut jok amunit ok lang sonem no son si pulut jok putet lo amunit la pela lang ke la dak itu PSLC long ke kacirap thang tawe la sila bang so putak si ni tum kat yang long arat phan ke tham ke pakla dia phan si la bang so press meet ke phai lo si ni hen ben ke lan si than po si kumani jong ni tum dukote pani thunan nan tanen han media party tum han na tum han ko kalam thega ko lo la bena tum ni tum na tum pha teng pen nang le tum apor pen dak ma pa le thek bot nang tum han suri akar dom nang pit thulo kar dom la si ni tum hamren contency lo ani si taring corona cap dak John marjorning tum baso mike b la bangani ta ma alang tum than ostame ni than tum apa chiru thulo ostame nilta hokalam than ang koi la si kisumana tumabang dak mane halakap hiri pu bang thadu mane katherak pu tu mane BJP hijana mune si ni longka am si mane ke jon la pu la so penama ke jon na hita dulo katherak ta dulo la si mane alang tumabang si pu chobong sai lo mane la si la daga pia salong bangke la tumo bangke mane aja kong masih abi bom lo tumang tapi ni di kedam tang alam tani di thanang tum aprang ni dia aprang ke ni di la Bharatiya Janata Party long sini di a presiden lo tami ni di cari boy hut hasus tami
nili la velsi krisido la high presidency atri tum han la election ho pocket cross pu nili ke hang pi ong la pe han na pu pi tum da ong na pu bang ta mane halat tum nang pu lo na president mo pot sara long poisa mane pocket a cross na hang pi tha president pu nili hanang pu lim ti lo ka do beta na cho hang na dim lo nin long si la si nili se hala long alam bang pon pi ni mati samela sohut nili hang pi lo nili ke hang pi pen bang nang thak lo mane bang ke hang ling le nang ke pi re te mongol ku amen na homan tu bang ke tame bang so ku lam bang ke hang ling le nang ke pi re pun te ni ta po sang cho hang na mongol po sang bi tha bu ni long nang cho hang pun te ra tung so sia ning dong nang mati di jo la si hamren la so ps long bang ke la BJP por tum bang ke attack cho na lo arlo ke so EPLLC lo lagi pasti da ps ben bang ke chu dam tang ta EPLLC si ke hailo kon non ke lai non la emelita la ke non ke EPLLC si la ke hai pu da ps men ke la se IM mane ni tum han yang lang le thu ong ilige thana lang yar juje la sona kam nain pu ilige than po yar juje na pu ling le kam chore po mati ko pu ilige konama towar kai no di nama la sona kam ke yas ni ili than tek tik lang chi ni mati so ilige than pe ta alang bang ke nang nek thu choi ro mati la si radak arada tu bang ke mane president bang chuoi kaning jin ni alamador pipile ni tum rong so ne ko so si da la long ke dam pen ni tum ke long la jo la so pe na masi BJP bang ke aning do bang de la da APS men bang ke kolonga PS ben bang ke jo la lo la mang ke kata nang le ong ka cho hang dam pen busta pirai titi amala so pe na masi ratu ma ning go de lo la gam asin ni hin pen ke lam hasi son ko la mindar sona bang ri kedam tang patumi dik 28 arni mazoni aputha CM program bilo alang arling ave ong ma hedi itung EPSLC amunit nilitong EPSLC pen cheu ipin pen amen et pon taparet ke direct komdem lo lagi mindarson hange direct komdem alang ni EPSLC amunit takali ya takali lagi ini rong amunit mongor sing timung da sekai si ini lagi pita ki lunai bang le bulda tami isiben budam bolong te lagi rong asomunit nitung non ni EPSLC ar japluk la amuka agosing tobi si silong eklem amunit pusitame lata direct BJP lo mangal put ni amit tinggal dunde amazo ni chini nde ni dunde aname la son amuka secretary da amuka president alang chunang ni ke actually la son me di direct komdem lo son munit hanke la son munit ke di oglan son ebno ko munit phane di party hoi ben ke di direct receipt nang ni son munit hanke la se mongor sing timung ke aholo dak itung hamren akondiensia IM lumati antame ke claim ke dam chok che roge lasi laso anning ke jangje joine sin nilige nimi thangarong amune phanda direct dige ke than ke munge pakliar et lapen BJP buge bange thobe ni tunga aronge lage non ke damtang election MDC election dostame itung PSLC kolonga PS ke damomna non MP election dostame haidado non ke bangi election system EPSLC si bangi lagi non aho inut bangini aprang ke claim ke dam atung sekai silong ni mene pojo ne inut bangini aho BJP lo malom sum mai meeting along ceklang no mene pura tung rong atung mangge andame min EPSLC ke claim ke dam atung ke EPSLC long si do fekla la lo ne le yen pen kaning ji ya la mangge